Assalamualaikum. Salam. Salam. Iyo, Pak, teh namo Rio. Pak Rio. Iyo, Pak. Manga tu, Pak? Iyo, Pak, nan maliang ayam si Eh. Tak ado maliang, Pak. Beko jam 3 Apak ka kanti maagiah keterangan, ambo dari kepolisian. Ni ayam yang mano, Pak? Ayam si En, ayam yang kaluik, eh. Kaluik, eh, Pak? Yo. Yo, Pak nan maliang. Ndak, Pak. Keceknyo Apak maliang, Pak Rio. Tingga. Lamo sasah tuduah tu, Pak. Ah, beko Apak ka agiah keterangan ka kanti kepolisian, beko jam 3 deh. Kan ndak tangkok, Pak? Hah? Kan ndak tangkok, Pak. Agiah keterangan lu. Nyo lai Pak maliang ndak? Ndak. Hah? Ndak. Karajo bagai-bagai san. Ayam mamaliang. Ameh alah maliang. Lah, jam 3 beko agiah keterangan ka kanti kepolisian. Iyo, Pak. Kalian tahu kanti di ma? Di ma, Pak? Nyo lah pindah ini. Di ma, Pak? Di apo? Di lakang rumah Peri. Iyo, Pak. Lah. Iyo, Pak. Karajo maliang.